Owen. Fewn i Southern. Jones allan at Elliot Evans. A Bela draws y gat Harry Owen. Ond methu eitio'r targed efo Iergyd. Mendes. Tyg at y postyn y golla, tyg at Venables. Peniad gan Venables, disgyn i Shannon, ond Bel yn cael ei chlirio yn ôl i Mendes. Yn ôl at Venables, ond ail peniad Venables dros y traws. Y Venables wedi dda i gael ei peniad ar targed, ond taro am ddiffynwr. Jones. Bel yn disgyn i Lewis Rhys. Elliot Evans allan iddo fo. Ac Jones, Rhys derbyn y bel yn ôl, ergydio'r ei droed chwith. Ergyd dda gan Lewis Rhys. Ond bod feddi heibio'r postyn, mae Ramsey gorau bod yn effro. Mendes, tyg at Pete. Bel yn disgyn i Luke Wall. Ac am ergyd, diom ar y cae 5 munud. Doth o'n hanner amser, Bel yn disgyn i Wall. Ac ergyd Wall efo'i droed chwith yn hedfan i gornel y charwyd. Mendes. Ennill y Bel yn ôl. Bel yn disgyn i Mendes. Bel ar draws i Newell. A mae Newell wedi dyblu mantais y Bala. Wel, gwaith da i lawr y dde gan Lasana Mendes. Y Bel ar draws a George Newell yna i orffen. Cyrraedd Venables. Pas hyfryd gan Chris Venables, tuag at Mendes. Ac dyna chi ergyd gan Lasana Mendes. Wel, pas hyfryd gan Chris Venables, disgyn i Mendes. Ac ergyd Mendes efo'i cyffyrddiad cynta. Mynd am gornel ucha rwyd, ond Alex Lang yn effro ac yn arbed yna. Lewis wedi parhau ei rediad. Fel cyrraedd Sam Jones. Sam Jones, tu mewn i White. A Harry Owen, cyfle ymgreisiad. Bel, disgyn i Elliot Evans ar y postyn pella. Ond yr ongl yn rhyd un i Elliot Evans. Chubb, tu allan i Evans. Chubb, heibio i arsan. Cyfle ymgreisiad, tuag at y postyn pella. Bel dros Ben White ac yn disgyn. O, dyna chi arbediad gan Alex Ramsey yn y gol. O, Bel yn disgyn i Lewis Rhys ar y postyn pella. Bel ar draws. Cael ei arbed yn wych gan Ramsey. Ramsey. Venables i fyny o flaen Jones. Bel yn disgyn i Newell. Ergyd gan Newell. Ond fflachio heibio postyn. Ond gwaith da gan Chris Venables. Bel i George Newell. Ond ergyd Newell heibio'r targed.